Mi nomber ta Lourdes Vries, mi ta cabesante di Colegio Corrado Coronel. Nos ta un scol basta grandi. Awe mainta nos a tin e honor di ricibi bishita di Minister Gerlin Croes. Un bishita cu a bay hopi positivo, nos por a papia riba diferente puntonan, puntonan di preocupacion, puntonan positivo. Dus nos por bisa, nos por wak bek riba un bishita hopi hopi positivo. Mi nomber ta Janine Ward-Lotil, ami ta un di e lidnan di management team di SPO Santa Cruz. Awe nos ta sumamente contento, coleganan, team, management team, nos ta contento cu bishita, alumnonan claro tambe, nos ta contento cu bishita di Minister Gerlin Croes. Nos a laga Minister wak con den ki situacion nos ta, con nos a laga wak nos scol, tambe nos a papia tocante di e challengenan cu nos tin na scol. Asina nos a duna Minister informacion pa asina Minister por bay sigui yuda nos cu nos scol SPO Santa Cruz.